Кайӑк-кӗшӗкпе выльӑх-чӗрлӗхе сиплекенсем 2018-мӗш ҫулта республикӑра уртаракан чир, кайӑк-кӗшӗк грипӗ тата ытти синкер ернине палӑртнӑ. Нумайӑшне сыватма пултарнӑ. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче Чӑваш Енре 10 вырӑнта амак пулнине ҫирӗплетнӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ урнӑ чир, сакӑр тӗслӗхӗсенче мӑйракаллӑ шултра выльӑх чирленине пӗлтернӗ. Республикӑри патшалӑх ветеринари службинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр уртаракан вируса 6 вырӑнта тупса палӑртнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе Ҫӗмӗрле, Канаш, Йӗпреҫ, Шупашкар районӗсенче тилӗсене, Ҫӗрпӳпе Куславкка районӗсенче кушаксене ҫак амак ернипе ялсене карантина хупнӑ. Куславккапа Шупашкар районӗсемсӗр пуҫне ытти ҫӗрте сиплев вӗҫленнӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑха лейкоз чирӗ аптратать. Пӗлтӗр Пӑрачкав районӗнчи Ленин ячӗллӗ, Семеновский, Заветы Ильича, Маяк хуҫалӑхсенче, Комсомольски районӗнче Пайгас тата Заря хуҫалӑхсенче выльӑхсене ку чиртен сиплесе сыватнӑ. Халӗ Пӑрачкав районӗнче ултӑ хуҫалӑхра, Улатӑрта пӗр вырӑнта, Ҫӗмӗрлере пӗр хушма хуҫалӑхра асӑннӑ чирпе малалла кӗрешеҫҫӗ. Шӑмӑршӑ районӗнчи хуҫалӑхра пӑру сальмонеллезпа чирлесе вилнине палӑртнӑ. Патшалӑх ветеринари тытӑмӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, унӑн тӗп сӑлтавӗ – республика тулашӗнчен чирлӗ выльӑх кӳрсе килни. Хурт-хӑмӑр тытакансене те сикекен чир канӑҫсӑрлантарать. 3-4 талӑкри вӗлле хурчӗсем вилнине кӑҫал Шупашкар тата Муркаш районӗсенче тупнӑ. Кӑрлач тата ака уйӑхӗсенче унти утарсенче пур енӗпе те сывату ӗҫӗсем йӗркеленӗ. Сыснасен Африка чирне республикӑра юлашки хут 2017-мӗш ҫулта палӑртнӑ пулнӑ. Пӑрачкав районӗнче хуҫалӑхсене карантина хупса сипленӗ. Пӗлтӗр ку амак ҫӗр ӗҫченне хӑратман. Ҫав вӑхӑтрах Раҫҫейре раштавӑн 24-мӗшӗ тӗлне 55 тӗлте сыснасен Африка чуми пулнине пӗлтернӗ. Хир сыснисем ку амакпа 57 вырӑнта аптӑранӑ. Яваплисем республикӑра ҫулталӑкӗпе сыснасенне 2000 ытла проба илнӗ. Ҫав шутра 250 хут хир сыснисенчен. Вӗсенчен пуринче те чир ҫуккине палӑртнӑ. Кайӑк-кӗшӗк грипӗ Чӑваш Ене ҫуркунне ҫулӑхрӗ. Тӑхӑр районпа пӗр хулара килти чӑх-чӗппе хур-кӑвакала пӗтерсе чире малалла сарӑлма паман. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.